السلام عليكم. وعليكم السلام. كيف حالكم؟ بخير الحمد لله. ما شاء الله ما شاء الله. اهلا وسهلا. اهلا وسهلا. жақсы. Бүгін кішкентай балдарға арабша сөздерді үйрету сабағын жалғастырамыз иншалла. Бүгінгі сабағымыз біз адамның денесіндегі мүшелерінің кейбіреулерінің аттарын үйренеміз, жақсы ма? Мен қазір біріншілерге айтып берем. Кейін соларын менің артымнан қайталап, бір кішкене-кішкене ойындар өтеміз. Жақсы ма? Түсінді ма? Қараңдар, мен жақсылап тыңда. Фатих, Фатих, мен тыңда жақсылап. Қара, мынау бас деген бар ғой бізде, бас. Арабшада бұны ро'сун дейді. Ро'сун. Ро'сун. Бас деген ро'сун. Ал шаш деген ша'рун. Шаш деген не? Шаш деген не екен? Ша'рун де. Ша'рун. Бас деген ро'сун. Шаш деген ша'рун. Құлақ деген узунун. Узунун. Құлақ деген не екен? Узунун. Көз деген айнун. Айнун. Көз деген не екен? Айнун. Мен айтып отырам, я. Мұрын деген анфун. Мұрын деген не екен? Анфун. Так, онда ауыз деген фамун. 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 Фатих, ауыз деген не? Фамун. Фамун. Фамун де. Фамун. Тіс деген синнун. Синнун. Тіс деген не? Синнун. Тіл деген лисанун. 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 Түсіндік қой, а? Қол деген ядун. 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 Аяқ деген риджлун. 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 Так, қайталайын. Ро'сун бас. Ро'сун бас. Айнун көз. Айнун көз. Ша'рун шаш. Ша'рун шаш. Узунун құлақ. Узунун құлақ. Анфун мұрын. Анфун мұрын. Фамун ауыз. Фамун ауыз. Синнун тіс. Синнун тіс. Лисанун тіл. Лисанун тіл. Лисанун тіл. Лисанун тіл. Ядун қол. Ядун қол. Риджлун аяқ. Риджлун аяқ. Қайталаймыз. Ро'сун бас. Ро'сун бас. Ша'рун шаш. Ша'рун шаш. Айнун көз. Айнун көз. Узунун құлақ. Узунун құлақ. Анфун мұрын. Анфун мұрын. Синнун тіс. Синнун тіс. Лисанун тіл. Лисанун тіл. Ядун қол. Ядун қол. Риджлун аяқ. Риджлун аяқ. Түсінді қой, а? Иә. Соны не болды? Ро'сун. Ро'сун бас. Ша'рун. Шаш. Сас. Узунун. Құлақ. Анфун. Мұрын. Мұрын. Синнун. Тіс. Тіс. Фамун. Ауыз. Ауыз. Лисанун. Тіл. Ядун. Қол. Риджлун. Аяқ. Жақсы, енді арабшасын айтамыз. Бас. Узунун. Бас. Бас. Ро'сун. Ро'сун. Құлақ. Узунун. Узунун. Көз. Айнун. Айнун. Мұрын. Анфун. Анфун. Тіс. Синнун. Синнун. Тіл. Лисанун. Лисанун. Қол. Ядун. Ядун. Аяқ. Риджлун. Риджлун. Түсінді ғой, а? Фатих бірге, Фатих бірге, Фатих бірге. Шаш ша'рун. Шаш не болды, балам? Ша'рун. Ша'. Қара. Ша'рун. Ро'сун бас. Ша'рун шаш. Узунун құлақ. Узун құлақ. Ро'сун бас. Ша'рун шаш. Узунун құлақ. Узун құлақ. Айнун көз. Анфун мұрын, фамун ауыз. Айнун көз. Айнун көз. Узунун мұрын. Узунун мұрын. Узунун құлақ қой. Ааа, әне. Айнун көз. Айнун көз. Узунун мұрын. Мұрын. Ааа, анфун мұрын. Анфун мұрын. Фамун ауыз. Фамун ауыз. Синнун тіс. Лисанун тіл. Ядун қол. Синнун тіс. Лисанун тіл. Лисанун тіл. Ядун. Қол. Ядун қол. Аяқ. Риджлун. Аяқ. Аяқ. Аяқ мес. Аяқ. Ал аяқ. Жақсы ма? Енді қара, бітеміз енді қара. Енді қазір қолына кітап бер маған, қолтыз отырамыз.
Мен қазір аттарын айтам, сендер сол ұстайсыңдар, мақы ма? Дайынсыңдар қоя? Шағарун. Шағарун. Ұстасыңдар шы? Шаш. Жо, өздерің, өздерің отыр отыр. Шағарун. Шаш. Ұзынун. Құлақ. Құлақ. Әлфун. Мұрын. Ұстау керек, ұстау керек, жақсы ма? Айнун. Көз. Кім тесті деген? Синнун. Син. Лисанун. Фамун. Ядун. Рислун. Қайталайым. Росун. Шағарун. Шілей қатты екімін қара, отып отыр. Ұзынун. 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 Әнфун. Әнфун. Фамун. Айнун. Фамун. Айнун. Әнфун. Жақсы. Сонда не болды? Росун бас. Бас. Шағарун шаш. Шағарун шаш. Айнун көз. Айнун көз. Ұзынун құлақ. Ұзынун құлақ. Әнфун мұрын. Әнфун мұрын. Синнун тіс. Синнун тіс. Фамун ауыз. Фамун ауыз. Лисанун. Тіл. Тіл. Аядун қол. Қол. Риджун. Аяқ. Аяқ. Жақсы ма? Енді қараңдар. Енді таныстырамыз ғой. Енді біздің осы мүшелеріміздің ішінде біреу болғандарға хәза деп айтамыз. Біреу болғандарға хәза дейміз де, біреуден көптерге хәзихи дейміз. Мысалы бізде біреу болған не бар? Ауыз нешеу бізде? Ауыз біреу. Біреу. Мұрын нешеу бізде? Біреу. Мұрын біреу. Бас нешеу бізде? Біреу. Біреу. Онда болса не дейміз? Хәза росун. Хәза Әнфун. Хәза Фәмун. Фәмун. Сонда біреу болғандарға не дейміз? Хәза. Ал біреуден көп болғандарға не дейміз? Хәзихи. Мысалы, хәзихи. Шағарун. Шағарун. Хәзихи. Ұзынун. Хәзихи. Синнун. Синнун. Хәзихи. Айнун. Хәзихи. Ядун. Хәзихи. Риджун. Риджун. Хәзихи. Лисанун. Дұрыс па? Не болу керек бұл? Хәза. Хәза. Онда біреулерге хәза, біреуден көптерге не дейміз? Хәзи. Хәзи. Мен енді айтам қара. Хәзихи росун. Дұрыс па, дұрыс емес па? Жоқ. Хәзи росун. Ла. Хәзихи росун. Хәзи. Дұрыс емес, иә? Хәза узунун. Ла. Дұрыс па, дұрыс емес па? Ла. Дұрыс емес. Хәза айнун. Ла. Ла. Хәза әнфун. Ла. Наам. Наам. Дұрыс, дұрыс, иә? Хәзихи узунун. Наам. Хәза ядун. Наам. Ла. Хәзихи риджун. Ла. А, наам. Наам. Онда болса, хәза росун, хәзихи айнун, хәзихи. Хәза. Хәзихи. Хәзихи. Узунун. Узунун. Қара. هذه عين وهذا فم هذه لسان هذه يد هذه رجل onda olsa ne oldu rasun bas şa'run şaş uzunun kulak aynun kız enfun morun لسان تل فام أوز سن تس ياد قل رجل أيق السلام عليكم.